agamo ki i monitor eh eh. Nying dano ma en opwojari ki waraga pa LC me wi awara nga en aye mukedo pange kong akedo ki longe wek anen eh tye maber. Nying dano ma en ocito ogamo kunu ni giye ire, kun en ocito owaco ni meno ngo gigo ire laa, ocito ni jo ca-ni gugo ire laa ci ocoyo nying ngati ma pe bene mukene jo mukene bene dong guto dong en ngati eni jo mukene eni dong guto dong bene weng gipeke ento okelo cal pa jo ma peke dong bene weng en oketo ka eni ci dong an dong agamo eni an bene waraga pa polici ma gimaka kwede bene Waragane weng tye bota kany ma kimiyo iye bail waragane gire me bail ma kimiya ba man waraga pa polic ma kimaka kwede kimiyo ira bail iye. Mito en ecat mere ka eni oweng area eni oweng en ecati pien kwarone owilo en kwarone onywalo latin acel ma laco en aye ma wone ni dong en dong tye ka miti ni Kite an dong nongo ni konya peke. Aya dong en dong ni eryek. Dong tye ka gamo waraga me ryeko wek ecat ka eni ongweng ci dong eringo woko pien dakone gimito bedo ka maber wa. An ineno ot eni kite kitenga kede pe aromo cene mo pe abedo ka culogi kede en aye ma oweko pe aromo wa roco ka eni. Ento gang pa mujee ca-ni en aye abedo ka yele mogo acato atudu apito atudu nya kany giwilo gibino giwilo ki peya ki peya ki peya alip pyerabic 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 ki dong cene lub pa lamine wek agene ayubo kwede i ot ka ma gin gitye ka buto iye ni weng an aye ma arenovating an ento ma mega eni bene ot pe cwer gino mo dong peke cene bene pe. Dong eni an dong abitimo ni cat be dong pe acato an dong adok i pur gino mo dong pe cente be dong peke ma myero atim kwede dong ot eni dyel buto iye dyel be dong acato weng dong en pi lokke weng oweko acato dyel weng adong ki nyige romo acel wa ki latine en aye mudong en ot eni awobi moni en aye pud buto iye ki dong ot cani en aye jokon ma atedo iye dok pud aweko dong gweni en aye dong buto iye bene dong an dong atedo dong gira mogo dong woko ki cigere ma dong pole amaro bedo gira dong ka pur gira niang to an dong pe aromo nongo gino mo ba ka dong dano dong gumyero gukonya ni en ot ma en dong omayo weng cani Omyero ot eno ni ma en aye kel ira cene ma nongo myero a renovating ki mega eni weng ento dong kama myero anong iye cene pe. Ber lutuwa Acholi, an amito pwoyo matek adada. Dong macalo kaka Acholi, wan wawinyo duru okok gang pa Mungu wek pe obed kun oduru gitye ka kok iye i lok me ngom. Lok dong ekele i kin dano. Acholi ma yam con ka owinyo duru, acholi gicito ka winyo ka ma oduro tye iye. Ento acholi me nyo gin pe gimaro keto cwinygi ka winyo duru. Ento macalo kaka acholi, wan watamo ni kit me acholi omyero pe kitengi oduru eni. Wan dong watye iye pi dong can. Dong lega wa tye ni Mungu en omyero okati bene okel lunyodo ma mege pien Mungu tye ki lutugi weki lok eni kityeko obed maber. Ka min Mungu bene romo gamo lutugi en bene omyero ogam pien leb ma min Mungu waco ni gitiyo kwede i kome-ni. Ka otine ada, ci nongo wan bene macalo kaka Acholi pe wacwako. Obedo caa-ni pe wamito ni wabed macalo lungolkop, pien lungolkop dong gitye ma gukwano tic ma meggi-o, gin ticgi me konyo jo. Ento megwa tye me konyo dano, wan wamito ni justice.